mo! Yan ang pigsasabi ko naman. Trabaho ini kan babae. Ay, ako na naman ang pinalaba kan agom ko. Ha? Wala. Sus, na pangyari na. Iuruan din na sana kita kan agom. Dai ko na naman nasasabutan. Pag dai ka nagsunod, mababago ka. Oh, no! Ha? Dawa ka nililipot na ang tawo. Na ako makapila mga kao. Bawal ka na. Uy, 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 mo, nagkuroy-kutoy na tabi. Ang mga tuhod ko kampunaw. Hali pa sana ako sa kadlagan. Sa kadlagan, nagkukikahoy. Napipunaw na nga lang tawo. Ano na ba yan talaga? Dahil ang pagkahirak, ang agom ko. Grabe ng puno, pinalaba na naman. Saro man pati ni si Kuya ba? Uyog-uyog mo, ah. Sabi sa Kuya, iba na ko makakikahoy. What? Ay, ba ko inibahan? O, ngunyan, mahagad kikahoy. Ay, na po, ay, inubos, ano kikahoy? Kinarga na ba sa tangkal niya? Ay, tulan. Tingnan na pa to. Pati sa mga bedsheet. Ha, boy sight? Mapagalon baga magparalaba. Mapagalon ang pagparalaba. Ah! Mapagalon ang pagparalaba. Liluyan na nga niya ako. Liluyan ako. Liluyan. Uy, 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 ah. Ito, mga batong pati. Mga batong ang sarwal kan agom ko. Yugo, yugo, buwan. Langanan mga kabata. Magis kilos. What? Ito, pagyari. Eh, yugo, yugo, buwan. Malay nga nito, nagbulod sa tubig. Takon na, arayo naman. Arayo naman na narukang ko. Uyog, 5 kilometro. Kabit ang sakuyang tangkal, uyog-uyog mo, ah. Sa pangyayari, masapla na naman ako. Masapla ako, duwang pase. Ang magkaon kay tuob. Di mo man kabirite. Tigil sa pagsurugo ako, oh. Yan ang pagkairak ko, kuya. Yan ang pagkairak. Yan ang pagkairak. May dugo na gagugtungan. Dugo. Sige na naman kararaw sa mga aki ko. Ako na naman ang sautan. Tata, maribukon ka. Maglaba ka sana. Oh, no! Dai man yan ako nagreklamo. Kuya, tapos na. Isampay ko pa tabi. Isampay ko pa. Oh. Tapos tabi, masapla na ako. Iya. Yan, arog kaan. Di tabi. Ano pa tabi ang isugo mo? Nagtaod maghilamon. What? Pabanggi naman baga. Baka pwede naman sa paagaan. Una, oh, palasin ko na. Tapos sa tabi, di bali may mga subo pa. Pakaraya, ang dakulo na subuan ho, mabulos na ang tubig. Ano yun? Dublihon ko pa tabi? Saro pang balnawan. Pito na nga yung balnaw ini. Grabe naman na balnawan. Oh, no! Ano nangyari? Mga balnaw na naman. Wala. Sige na, subo. Sabi, wa ko pa kilaba. Duwang bulan na kilaba. What? Balnaw. Pitong balnaw. Ano ka? Tama na.